In a charming little village, there lived a brave young girl known as Little Red Riding Hood. Her sparkling face and rosy cheeks reflected an innocence that endeared her to everyone she met. Dans un charmant petit village, vivait une brave jeune fille connue sous le nom de Petit Chaperon Rouge. Son visage étincelant et ses joues roses reflétaient une innocence qui la rendait chère à tous ceux qu'elle rencontrait. One morning, as the sun lit up the rooftops and flowers filled the air with their scent, her mother handed her a woven basket filled with homemade goodies. Un matin, alors que le soleil illuminait les toits et que les fleurs embaumaient l'air de leur parfum, sa mère lui remit un panier tissé rempli de douceurs faites maison. Take this to your grandmother, who is feeling a bit unwell. Remember to stay on the path and not to speak to strangers, her mother advised her tenderly. Apporte ceci à ta grand-mère, qui ne se sent pas très bien. Souviens-toi de rester sur le chemin et de ne pas parler aux inconnus, lui conseilla tendrement sa mère. Little Red Riding Hood mustered her courage and set off on the trail that led to the forest. The dense greenery of the trees and the sun's rays filtering through the leaves created a magical yet mysterious atmosphere. Petit Chaperon Rouge rassembla son courage et s'engagea sur le sentier menant à la forêt. La dense verdure des arbres et les rayons du soleil filtrant à travers les feuilles créaient une atmosphère magique mais mystérieuse. Singing came naturally to her, and her light heart led her to ignore the dangers lurking in the shadows. Yet, dark, gleaming eyes watched her, hungry for the innocence that radiated from this carefree girl. Chanter lui venait naturellement, et son cœur léger l'amenait à ignorer les dangers tapis dans l'ombre. Pourtant, des yeux sombres et brillants l'observaient, affamés de l'innocence qui émanait de cette fille insouciante. Suddenly, a large gray wolf emerged from the underbrush, his sly smile betraying his intentions. "Where are you going, Little Red Riding Hood?" he asked in a sweet but deceitful voice. Naively, she answered him without hesitation, revealing her destination. Soudain, un grand loup gris émergea des buissons, son sourire rusé trahissant ses intentions. « Où vas-tu, petit chaperon rouge ?» demanda-t-il d'une voix douce mais trompeuse. Naïvement, elle lui répondit sans hésitation, révélant sa destination. The wolf, intrigued by this opportunity, began to hatch a cunning plan. Why not take a shortcut to arrive before her? He thought, slipping away in the opposite direction, leaving behind an oblivious girl unaware of the danger awaiting her. Intrigué par cette opportunité, le loup commença à élaborer un plan rusé. Pourquoi ne pas prendre un raccourci pour arriver avant elle? Pensa-t-il, s'éclipsant dans la direction opposée, laissant derrière lui une fille inconsciente du danger qui l'attendait. Arriving first at the grandmother's house, the wolf knocked on the door and mimicked Little Red Riding Hood's gentle voice. The old woman, though wary, opened the door, unaware of the trap awaiting her. Arrivant le premier chez la grand-mère, le loup frappa à la porte et imita la douce voix de Petit Chaperon Rouge. La vieille femme, bien que méfiante, ouvrit la porte, inconsciente du piège qui l'attendait. In a flash, the wolf devoured her and, donning her clothes, slipped into bed, waiting for the young girl's arrival. The house, appearing so welcoming, now concealed a sinister secret behind its walls. En un clin d'œil, le loup la dévora et, revêtant ses vêtements, se glissa dans le lit, attendant l'arrivée de la jeune fille. La maison, paraissant si accueillante, cachait désormais un sinistre secret derrière ses murs. When Little Red Riding Hood entered the house, she sensed something strange in the air, but her carefree mind wouldn't let her pause. Approaching the bed, she saw her grandmother, but a series of questions burned on her lips. Lorsque Petit Chaperon Rouge entra dans la maison, elle sentit quelque chose d'étrange dans l'air, mais son esprit insouciant ne lui permit pas de s'arrêter. S'approchant du lit, elle vit sa grand-mère, mais une série de questions brûlaient sur ses lèvres. "Grandmother, what big eyes you have!" she exclaimed. The wolf, feigning gentleness, replied, "The better to see you with, my dear." The tension rose as she continued to ask questions, getting closer to the truth, until the wolf revealed his terrible fangs, ready to pounce. "Grand-mère, que de grands yeux tu as!" s'exclama-t-il. Le loup, feignant la douceur, répondit, "C'est pour mieux te voir, ma chère."
La tension monta alors qu'elle continuait à poser des questions, se rapprochant de la vérité, jusqu'à ce que le loup révèle ses terribles crocs, prêts à bondir. At the moment the wolf was about to strike, a woodcutter, passing by, heard Little Red Riding Hood's cries. Armed with his axe, he burst into the house like a whirlwind, overthrowing the wolf before he could harm her. Au moment où le loup s'apprêtait à frapper, un bûcheron, passant par là, entendit les cris de Petit Chaperon Rouge. Armé de sa hache, il fit irruption dans la maison tel un tourbillon, renversant le loup avant qu'il ne puisse lui faire du mal. Releasing the grandmother from her womb, the woodcutter stood there, sturdy and protective, while Little Red Riding Hood, trembling but grateful, hid behind him, realizing the extent of the danger she had brushed against. Libérant la grand-mère de son ventre, le bûcheron se tenait là, robuste et protecteur, tandis que Petit Chaperon Rouge, tremblante mais reconnaissante, se cachait derrière lui, réalisant l'ampleur du danger qu'elle avait frôlé. Finally, Little Red Riding Hood thanked the woodcutter and apologized to her grandmother. "I'll be more careful and not talk to strangers anymore," she promised, tears in her eyes. In the warm light that bathed the room, she understood the lesson. Finalement, Petit Chaperon Rouge remercia le bûcheron et s'excusa auprès de sa grand-mère. « Je vais être plus prudente et ne parlerai plus aux inconnus », promit-elle, les larmes aux yeux. Dans cette lumière chaleureuse qui baignait la pièce, elle comprit la leçon.